اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Bismillah wa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-mukarramun wal muhtaramun, dane para tuan guru, para asatiz, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh pemuda yang tiang hormati, niniq mamiq, bapak ibu, para undangan, hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saican tiang pelungguh berbagai macam nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam, kesehatan, bareng kesempatan, sehingga pada malam yang barakah, di tempat yang mulia, tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir menghadiri acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, akan menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Terima kasih kepada panitia, saican tiang kesempatan dan kepercayaan untuk menyampaikan sepatah dua patah kata uraian dan hikmah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin tiang tugasan untuk nyampaikan uraian dan hikmah. Insya Allah, tiang akan menyampaikan sekadar hajat bahwa mangkin sekedua penyampaian Adinda Al-Mukarram, mangkin jam 10 lebih 7. Jam 10 lebih 7. Nah, insya Allah paling ngoneq jam 11 wah balik taoq. Sampunan para Bapak Ibu, terutama para tamu undangan, memang mangkin adalah suasana Isra Mi'raj. Mangkin tiang tugasan untuk menyampaikan peringatan uraian Isra Mi'raj. Insya Allah, tiang akan sampaikan ayat Isra. Biase tiang pelungguh ngerayaan macem-macem. ngerayaan Isra Mi'raj, tesampean ayat Isra Mi'raj. Tengerayaan Maulid, tenyampean ayat Maulid. Tenyampean ngerayaan Nuzulul Quran, tesampean ayat Nuzulul Quran. Amun araq dengan betikah, dengan bekawin, tesampean ayat betikah. Nah, sesuai maudhu atau judul, judul saq acare te saq terayaan. Amun ngerayaan Isra Mi'raj, tesampean ayat nuzul ndeq nyambung. Quran tebace, solah mauq tepahale. Laguq ndeq nyambung pembicaraan. Atau bicara Isra Mi'raj, mauq tebace, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran." Ndeq nyambung. Nah, yang buat mangkin tiang nyampean sekedar sopoq ayat doang. Mudah-mudahan saq sopoq ayat niki botutuq. Namun pun dibotutuq, kadang-kadang ya sepeleng kita. Oke. Nanti mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanallazi, maha suci Allah. Napi artin maha suci, napi makna maha suci? Allah maha sempurna. Allah maha sempurna, sempurna ilmunya, sempurna kekuasaannya, sempurna kerajaannya, sempurna kekuatannya, sempurna kekayaannya, selanjut maha sempurna. Nah, oleh tiang pelungguh dia ilmu araq, laguq ndeq sempurna. Kekuatan bedoe, laguq ndeq sempurna. Kekuasaan bedoe, ndeq sempurna. Kekayaan bedoe, laguq ndeq sempurna. Ye kembeq? Lantaran ilmu, kekayaan, kekuatan, kekuasaan niki ite tebeng nyingkaq. Amun tebeng nyingkaq berarti ndeq nape sempurna. Araq sekeq tebeng nyingkaq. Hah? Ilmu bedoe, ilmu Allah. Kekuasaan bedoe, kekuasaan Allah. Kekuatan bedoe, kekuatan Allah. Napi saq araq leq tiang pelungguh niki yang punya milik mutlak adalah Allah. Berarti tiang pelungguh niki nyingkaq. Amun nyingkaq, solah-solah tan kadu barang singkaqan. Lun sin sipin nyingkaq. Hah? Amun tenyingkaq, solah-solah tan kadu barang singkaqan. Adeq saq demen tebeng nyingkaq. Ibu, amun teroah, nyingkaq ke piring. Amun nyingkaq piring maliq batur, solah-solah tan kadu nenda selesai oas. Bisuq, lap, mupulih. Nah, lemaq jagat nembang roah teketuan. Pirang roah semeton nani. Iku mbe, sengaq tao tenyingkaq. Nah, laguq amun ndeq tao nyingkaq, nime tuah kadu piring batur, bisuq ni tuah lepas rase tao, kaidaq pulih. Insya Allah engkah tenyingkaq. Iya ni, Bu. Iya masih mangkin tiang pelungguh niki, napi saq araq penyerioq ite nyingkaq, pendengah ite nyingkaq, uni ite nyingkaq, kekuatan ite nyingkaq, mun solah-solah tan tekadu. Nah, mun solah-solah tan tekadu mangkin barang singkaqan niki, insya Allah demen menyingkaq. Sai bian nyingkaq, Ibu? Ah, Allah. Bapak. Niki ie kenen Subhana, Maha Suci Allah, Allah Maha Sempurna. Saq kedue, Subhana niki ie awal ayat. Sangkaq teawali kalimat Subhana, sangkaq ndeq Alhamdulillah, pada surat Al-Kahfi. Sangkaq Subhanallah, Subhanallah siq teawali. Oh, lantaran Subhana niki kalimat ta'ajub, kalimat bengaq. Peristiwa Isra Mi'raj niki adalah peristiwa yang sangat-sangat luar biasa. Nenten sekedar peristiwa biasa, namun peristiwa yang sangat-sangat luar biasa. Berbeda. Nabi berangkat dengan Masjidil Haram sampai Aqsa, Aqsa sampai langit pertama, sampai ketujuh, Baitul Ma'mur, Sidratul Muntaha, Mustawa, sampai kepada Allah dalam jangka 3 jam. Araq 3 jam tempuh dituliti. Padahal dengan Masjidil Haram sampai Aqsa paling kurang kelampan 20 jelo. Dengan Aqsa langit pertama perjalanan 500 tahun. Dengan langit pertama jok kedua 500, dua jok telu 500, telu jok empat 500, empat jok lima 500, lima jok enem 500, enem jok pitu 500. Dengan Aqsa sampai langit ketujuh 3.500 tahun. Ndeq maliq atasan maliq ie belian. Amun langit niki ie diriq ie kocet. Araq saq leq atas langit niki ie belian. Nabi segare. Bahrul Maghfur. Lautan yang tertahan air, ie ngompal aiq, ie ngelampung. Belian segare kance langit. Belian langit kance gumi. Maliq leq atas segare, ie ngompal aras. Aras paling penting. Base Nabi, ane tekumpulan langit lalo kepitu, bumi lalo kepitu, lantong kursi, bandingan kance aras, masih galuhan aras, berembe galuh aras niki lentang saq galuh, kemudian bumi kance langit, kursi niki kahalqatin mulqatin, baraq misal logam, pacet. Siq galuh aras. Ie tembe temompan oleh atas aiq, atas segare. Wa huwallazi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam wa kana arsyuhu 'alal ma. Allah menciptakan langit dan bumi dalam masa 6 hari. Wa kana arsyuhu 'alal ma. Aras Allah Ta'ala itu berada di atas air. Amun teitung mangkin perjalanan Nabi Isra Mi'raj niki sampai miliaran tahun bahkan lebih. Laguq menempuh 3 jam. Ie amun teawali siq kalimat subhanallah. Kalimat ta'ajub, kalimat bengaq. Lantaran siq bengaq jalan Nabi, ie amun ngucap tak subhana. Mangkin tiang pelungguh teanjuran kesunatan, napi jaq seremina, napi jaq seriuq, amun solah bengaq, ucap subhanallah. Antan tegunung ganggas tinggi indah bengaq, subhanallah. Antan segare galuh beyutuk kotor bengaq, subhanallah. Sunat ngucap subhanallah apabile tebengaq. Nah, laguq ucapan niki taoqn tekadu oleh ciptaan Allah saq tidak mengandung dosa. Laguq mangkin amun ciptaan Allah saq mengandung dosa, seriuq, ndeq teanjuran subhanallah. Beterus oleh kuku, oleh telabah, mancing. Hah? Tibe-tibe araq dengan ine malik, kelombas. Subhanallah. Mulak. Ndeq teanjuran subhanallah. Istighfar. Astagfirullah. Lalu ngelos. Jadi istighfar lu kemotang. Hah? Subhanallah. Nah, niki saq kedue. Nah, saq ketelu, subhana artinya maha suci. Iye kemudian, ampun subhana ini manggil dahwani, mu asra bi abdihi, telah memperjalankan seorang hambanya. Dalam Al-Quran ndeq naraq muni kena subhanallazi asra bi nabiyhi, subhanallazi asra bi rasulihi, subhanallazi asra bi Muhammadin, ndeq naraq. Laguq subhanallazi asra bi abdihi. Sehingga kalimat abdi niki adalah kalimat yang paling mulia. Lianna wasfal ubudiyati akhassu aswafiha wa asyrafiha. Sehingga kalimat penghambaan niki adalah kalimat yang paling istimewa, sifat yang paling istimewa dan sifat yang paling mulia. Amun tekena panjak senene. Nah, berarti panjak saq oleh riki saq sebut abdi adalah Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Nah, oleh awal ayat baru subhana, maha suci. Iye ampun tebersih Nabi seleman berangkat. Teoperasi. Nabi teoperasi empat kali. Inda Halimatis Sa'diyah pertama. Kedua, kenyeken saq berumur 10 tahun. Ketelu, kenyeken saq terima wahyu pertama, Iqra. Nah, saq keempat, meme jaq berangkat Isra Mi'raj, operasi. Dimasukkan hilman wa yaqinan wa imanan. Ye kembe, yang pertama, karena Rasulullah akan menghadap kepada Yang Maha Suci. Harus suci dulu, tebersih dulu, sehingga yang berhadapan dengan Yang Maha Suci, Yang Maha Suci. Tiang pelungguh, mangkin lamun tekayun Mi'raj, lewat sembahyang, lewat sembahyang, berembe-embe, harus dulu sucian diri, bersihan diri. Berbeda bersihan diri, baraq sekali Nabi tebersih siq malaikat Jibril, terus tebasuh isiq, tebisuq isiq aiq Zam-Zam. Nah, mangkin tiang pelungguh niki tebersih, batin tebersih. Baru oleh peken taoq, neme tuah sembahyang Zohor, adeq engkah naraq peken. Baru bangket taoq, neme tuah sembahyang Zohor nganjeng, adeq engkah naraq bangket. Adeq bersih. Baru oleh proyek taoq, oleh kantor taoq, neme tuah sembahyang nganjeng, adeq engkah naraq proyek, engkah naraq kantor. Harus bersih. Sengaq nganjeng niki artin zuhud. Ye pesan moral. Makna zuhud oleh deriki adalah kun ma'allah bila makhluk. Amun tuah nganjeng, adeq bareng kance Allah, engkah bareng kance makhluk. Wah, bersih lagi. Nah, nike nike baru menikena Allahu Akbar. Amun tekena Allahu Akbar, unin biwih Allah, muadih niki masih adeq muji Allah. Nah, laguq mangkin amun ndeqman tebersih batin niki, mun temuni kena Allahu Akbar. Allahu Akbar unin biwih, oleh ati niki masih nganjeng sami. Hah? Masih araq tunti. Berarti ndeqman bersih diri dulu. Mele Mi'raj dulu ndeqman bersih diri. Nah, kisah pertama. Saq kedua, pun tebersih Nabi dalam perjalanan seleman berjalan, seleman berangkat. Sengaq ie lueq jaq pendaitan, lueq jaq dait, lueq jaq serminan, lueq jaq seriuq dalam perjalanan. Macem, adeq saq ndeq tinjot, adeq saq ndeq kaget. Saq siq serminan siq Nabi, saq ndeq luah serminan, nike saq ndeq berangkat. Oleh tengaq langan taoq. Nah, ie pun becerite oleh sopoq hadis Nabi, Nabi base, "Ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bisaniha." Nyangke saq Isra Mi'raj dalam perjalanan araq dait dengan die. Ie kembe mu'allaqatan bilisanika. Ie tegantung isiq elaq. Elaq mesaq. Napi bahasa halus elaq kan? Apa gimana ya? Hah? Tidak, bahasa Indonesia. Bahasa halus napi elaq? Jarah. Adil. Oke, adil. Nah, laguq mangkin sekejap paham. Saq kait isiq Rasulullah jangke piaran niki araq sopoq dengan nine, ie tegantung siq elaq mesaq. Nine suhulan kenyat elaq, mun teleq atau telok, mun tegantung. Ie kembeq, basen Nabi, "Tu'zi zaujaha." Girang sakitan semamaq. Insya Allah, amun leq rasan sumaq jari naraq. Nike lipat. Dibeda. Nah, kalau sumaq jari naraq, insya Allah. Dia jangan kita rasa semamaq. Nah, ini amun soal ibadah. Sekali muni semamaq, ni wah 10 kali lebih berderajat. Hah? Tahu ingat? Apa semuanya? Ingat. Aran jaq, amun dengan nine niki, ie lembut, laguq keras. Ndaq badaq. Jadi, ie base Nabi, "Al-mar'atu kad-dir'i." Dengan nine niki ibarat tulang daeq. Ah, ente hiasan tulang daeq. Tulang daeq nine lomboq, Ibu. Hah? Nine lomboq. Ie bengkok, mu keras. In aqamtaha kasartaha, ande make lomboq pasti polah. Hah? Ande lomboq pasti polah. Istamta' biha, istamta' biha fa innaha iwaju. Ande ndeq beseneng-seneng, tebeng beseneng-seneng. Nimim tekelegek, kelegek nie. Nimim jomet, jomet nie. Tebeng beseneng-seneng bejoraq, fa innaha iwaju, tetep bengkok. Oleh makan sekediq, berunjak dua. Nike bak ibu, pelungguh jari daraq. Hah? Nah, ya ampun, fastausu nisa bil khairi, base Nabi. Mun nasihat, dolang, ading-ading. Rasulullah. Hah? Nah, niki adalah enggak, ndak salah dengan ini. Hah? Ndak salah dengan ini. Salah diri. Hah? Sangka baik. Amun baik, amun berari, harus tanggung jawab. Harus tanggung napi-napi. Ya. Kebak kendok. Bapak sakit banget. Nah, niki saq pertame, dait dengan nine saq tegantung siq elaq mesaq. Saq kedue, imra'atan mu'allaqatan bisadyiha. Tegantung siq susun mesaq. Tenyaq susu, keliok leq belok, mun tegantung. Hah? Ie kembeq ni. Turdi'u atfalal khalqi min ghairi izni zaujiha. Girang penyusu anak dengan. Anak dengan, tidak paham anak dengan. Anak dengan. Girang penyusu anak dengan. Dia dari dia semamaq. No. Amun saq amaq kanak-kanak. Ikut-ikut. Omong. Hah? Kata apa? Kata apa? Ibu, amun sempat lalo, endengan simbi. Endengan simbi. Ada sangka. Karena araq cerite maling. Maling ibu. Mbe taoqn maling dengan Arab, maling. Balik dengan Arab. Nyontak dengan jadi. Muq dengan Arab ini kan latah anak. Latah anak. Iya, benar. Penganak tu si pelihara. Ada iya digot. Ayo suruh pulih. Mari suruh. Burung pertama. Aman di atas. Berembe beli amaq. Akhirnya kabur, sugul pelai. Trauma si ciri anak seperti lalu. Ini kata dagang, berindang. Ini apa anak? Amaq. Nah, niki adalah ye kesalahan dengan ye tergantung isi susun mesaq. Nah, saq ketelu, ta'kulu jasadaha, araq dengan nine ie kaken, ie karoq awak mesaq. Awak mesaq sing karoq. Ye kene bis. Hah? Nah, ie ada isi Nabi. Napi tu kesalaq, napi pegawean dengan nine niki, tatazayyanu lirrijali wa taghtabun nasa. Girang saq berhias-berhias untuk dengan mame lain. Hah? Papa syarat dengan lain mame, dengan mame lain, ie tu berhias. Ie tu make up, bekinju, becelaq, segale macem. Nah, nite teh. Amun tekayun mangkin berhias, leq dalem bale, piran taoq araq ise. Hingga sembahyang ise, ie berhias. Ie kembe, ade saq demen semamaq leq bale. Hah? Paham, Ibu? Lo kadang-kadang niku rebaq. Nah, mopoq di luah. Kotaq seminggu-minggu ndeq mopoq. Besampo di luah. Nindang kaq sembahyang ise men pempar-empar lo ngisi ke bucu. Sampai saq kembang. Ani bae bekas mama tole bali. Hah? Salah semamaq beda. Tuh ite sarawat diri. Nah, niki adalah tatazayyanu lirrijal. Berhias untuk mame lain. Nah, niki yang pun awali si kalimat subhana. Setengah solas lah ini. Karing 3 menit. Karing 3 menit. Nah, mangkin lanjutan ayat, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Maha suci Allah telah memperjalankan seorang hambanya. Saq jari panjak, satu-satunya yang panjak yang sebenarnya hamba yang murni adalah Nabi Muhammad. Ie kembe, sengaq Nabi Muhammad ndeq putus setiap saat pengabdiannya kepada Allah, zahir dan batin. Ie pun tepanggil abdi panjak. Ndeq tepanggil asra bi Muhammadin, asra bi nabihi, asra bi rasulihi, laguq asra bi abdihi. Hambanya, hamba Allah. Ie saq teakuq jari panjak neneq. Amun tiang pelungguh kanggo teakuq jari panjak, laguq belum tentu teakuq siq neneq. Ie kembe, sengaq pengabdian niki ie leman. Sengaq amun jari panjak niki, pade manusie mangkin. Jari karyawan, jari buruh, bedoe bos. Nike tebadaq siq bos, tesuruh, tetinjuan siq bos, langsung melecah. Niki adalah buruh saq paling tulen. Atau buruh. Ha? Dakan jaq kurang-kurang pegawean laguq mati. Ie saq solah. Ketimbang solah pegawean, dia tesuruh siq bos ngedem. Ah, niki dia solah. Nah, ie masih mangkin tiang pelungguh niki dakan jaq sekediq amal ibadah, laguq tepeng kan mati oleh Neneq. Berarti jari panjak Allah. Contoh, andin tepanggil siq Neneq lewat muazin, "Hayya 'alas shalah," berarti tepanggil untuk menghadap Allah, baik oleh masjid, oleh musala, oleh wakaf, atau oleh bale temesaq. Niki wah langsung azan, langsung menghadap Allah. Niki panjak Allah. Laguq mangkin pada waktu yang bersamaan, oleh masjid kena hayya 'alas shalah, oleh kandang ngembeq sami. Mele mangan. Bekuih mele mangan. Ha? Oleh masjid, hayya 'alas shalah, tesuruh menghadap Allah. Oleh kandang sampi bekuih, maiq mangan maiq. Nah, amun langsung mangkin jok masjid atau musala oleh bale langsung sembahyang, berarti ie aran panjak Allah. Laguq mangkin amun nyegen lebang oleh masjid, kemudian sampi ngemboq mele mangan, mu langsung mecah jok kandang sambil sekolah mele mangan. Mu baes wajah jok sembahyang Zohor. Nah, berarti ndeqman panjak Allah. Ie aran panjak. Loh, hah? Nah, niki kembe sirah peran panjak niki lah taqdimu ridallah ala ridha ghairihi. Tepejulu pekayunan Allah ketimbang pemilih temesaq. Ie panjak. Hah? Jari karyawan tepejulu pemilih bos, pemilih temesaq jari karyawan. Mangkin nyengken pekelor. Nyengken maiq pengelor. Mu dateng bos panggil, lepas nasi menghadap bos. Nah, niki karyawan saq solah. Nah, ie masih mangkin tiang pelungguh di hadapan Allah. Pejulu pekayunan Allah ketimbang pemilih mesaq. Pedas, Ibu? Nah, mangkin lewat Isra Mi'raj niki, tiang pelungguh ada betul-betul mengabdi kepada Allah zahir dan batin. Terutama sembahyang. Sehingga Isra Mi'raj niki, ie tetep bait sembahyang. Isiq Nabi, nah, ie pun sembahyang niki mangkin ai begawe secara sempurna, zahir dan batin. Ade saq diriq awak doang tepeng ngajeng, ruku tepeng dan ruku, sujud sampai salam tepeng, laguq ndeq naraq isi. Batin ndeq naraq. Nah, amun barang niki, mauq masih pahale Ibu. Nyengken sembahyang, bace Fatihah, meken jok pinggir ate. Nyengken teruku, talon tepalo. Nyengken tesujud, nyengken leq pawon. Nyengken tahiyat, nyengken tegelor. Mauq masih pahale, takkan ngelamang ate. Bila kata mauq, bacaan. Bacaan. Mbe bacaan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekali tebace, araq sehuruf tebace dalem ayat Al-Qur'an, sopoq huruf dalem sembahyang 100 mauq. Bismillahirrahmanirrahim. Kelueq huruf 19. Amun tebace dalem sembahyang, mauq tepahale, mauq tupaq 1900. Kelueq, ha? Mauq tupaq 1900. Berarti mauq tupaq. Cume ndeq temauq saq ipe nupaq. Sengaq ie kosong. Amun mangkin awak doang sembahyang, beweh doang bace, laguq ate ndeq tao inget jok Allah, mauq tupaq. Cume ndeq mauq siq pinupaq. Hah? Nah, laguq mangkin amun awak niki sembahyang, ate niki tao inget jok Allah, insyaallah mauq tupaq, mauq ndeq pinupaq. Pahale mauq, seipin pahale mauq. Angkaq ie bede dengan. Ie bede. Amun pegawean awak niki upaq boyaq. Hah? Mauq upaq. Pahale kene. Nah, amun mangkin ate niki kosong, ndeq mauq ipin upaq. Nah, laguq mangkin amun ate niki tao inget jok Allah nyengken sembahyang, mbe te mauq upaq, mbe te mauq ipin upaq. Ie saq sempurne. Saq biase mangkin tiang pelungguh niki kebanyakan secara umum, saq pete upaq, laguq nike pete saq ipin upaq. Entan tesuruq, mangkin adeq saq mauq saq ipin upaq, insyaallah pasti tican upaq. Ate boyaq saq ipin sorge, insyaallah sorge mauq. Laguq mangkin amun temauq sorge, belum tentu mauq saq ipin sorge. Contoh, mangkin ibu berayean kepelungguh kance bapaq atau kance dengan lain, ha? Betaunan berayean. Niki wah waktu jaq merariq musim tenaq bapaq. Beraye. Wah, wah, ie tebari kakaq ni lelah beraye. Apunin saq mame, aro diriq bae beraye kane aji. Sejak besabar, wah, dah. Ni bae selane kejauhan ni. Jadi napa selane? Hah? Siki selane milih. Hah? Nah, mauq ipin selane, selapuqan nah mauq nak ngisi selane mauq. Nah, niki menunjukkan ibadah tiang pelungguh niki mangkin harus zahir batin. Adeq saq mauq saq ipin sorge, adeq saq mauq sorge. Laguq sampun ada tujuan macem-macem. Ibadah, ibadah, wah. Apalagi sembahyang mangkin aku milik sorge. Sorge mahal. Ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar ala qalbi basyar. Di luar serius si penentang, di luar segera si kentok, di luar bayang-bayang si ati, ye mahal ye indah sorge. Di luar sembahyang, baik sembahyang. Apalagi sembahyang tiang pelungguh niki di mani potongan nemu sorge. Nah, begawean leq bangket, sembahyang asar, sembahyang zohor, sering telabah atas pondokan. Apa enda nebun? Hah? Mun betampo mun ndeq, pusat nyembot, otak ndeq dalam nopong, besumping. Mun bekereng tak jenggut dalam presia. Mirip sorge, kan ndeq nyocok. Iseng ke surga, ada sembahyang, sembahyang, wah. Ndak usah solah-solah entar zahir batin. Nah, masalah surga neraka niki urusan Allah. Pedas. Niki wah entar, repot sampun. Nah, jadi, berlebih makin, terus maaf, amun araq lebih, Ibu, tiang jauh dari keranjang kok. Ndeq keadilan, sing syariat. Nah, jadi, yang menurut kurang, ada jauh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi.